ja lai see. Kus see käib? See ülemine ka käib üldse? Siin käib, jah. Käib küll, jah. Oh, no nii, kus see käib? Mul on alati on tekst ees, ma ei tea seda asja. Tere jälle algoritmi kuulema. Seekord on algoritm veidi teissugune, nagu juba sellest helist ja taustast võib aru saada. Nimelt olen täna DigiTV konverentsil, oleme siin partnerina täitsa listitud ja plaan on siis teha erinevate ettevõtetega siin väikesed intervjuud, et aru saada, millega nad tegelevad ja miks nad siia üldse tulnud on. Võibolla püüda kinni mõned esinejad, et uurida sellest seda, mida siis huvitavat digitil räägitakse. Aga hakkame pihtale, me vaatame, mis toimub. Leidsin üles Siimu, kes on ka tegelikult algoritmi episoodis käinud. Ja täna sa räägid täpsemalt, mis teemal? No sõltub, kas ma räägin. Ma olen siin varuesine ja pingil täna tegelikult üldse. Et siis me peame hoidma nagu pöidlad pihus, et keegi lennukist maha jääb, siis saad peale. No ütleme jah, et võibolla kellegi teise õnnetus on, eks ole minule lavale pääsimise pilet, aga täna muidu ma oleks rääkinud siin tarkvara turvalisest paigaldamisest ja siis ka hilisemast turvalisest haldamisest. Oota, kui lavale ei saad, siis tuled algoritmi külla meile rääkima seda? Algoritme võin vabalt tulla külla rääkima sellest. Mul tuleb tegelikult, mul on artikkel ka valmis kirjutatud sellest. See lihtsalt ma panin pausile, et noh, et sõltuvalt sellest, kas ma saan lavale või mitte, et siis see nii-öelda artiklis võibolla sissijuhatav osa võibolla erineb, eks ole, et siis ma mõtlesin, ma lükkan teisipäeval, lükkan selle välja järgmine nädal. Ma Discordis lugesin küll, et sa kirjutasid, et ei teaks lavale lastakse, siis ma nagu oli veidi segadus, et mida see tähendab, aga no nüüd on selge. Ja. Ei, no siin muud ei ole midagi, et kuna ma avalikus sektoris töötan, siis avalik sektori tohi sponsoreerimisega tegeleda, mis oleks olnud nii-öelda lavale pääsimise eeldus. No vaata, siin peab olema nagu, see on kohe mingi kitsas koht konverentsidel, mida sa adresseerida ju. Tegelikult võiks just avaliku sektorit päris palju olla, eriti nagu praegu. No mõnes mõttes on ka vastupidi. Et ma pidin ka enda seda presekat pidin ratsima väga kõvasti sellepärast, et tehnoloogiad, mida me nii-öelda kasutame või siis nii-öelda see analüüsi, see magusam osa, kui ma panin ennast nagu nii-öelda arendaja rolli või arendaja mütsi pähed, kes nagu laval minu esimest vaataks, siis mõtlesin, et noh, et mis teda nagu kõnetaks seal. Ja see nii-öelda kõige mahlasem osa, seda ma tegelikult ei tohi üldse nagu rääkida, eks ole, et öelda, et kuulge turvakaalutlustel, eks ole, pigem hoia suu kinni. No nii, loodame siis, et pääsed lavale ja kui ei pääse, siis algoritmi episood on soolas. Millal seda kuulda saab, ei tea, sest backlog on pikalt täis. Aitäh, Siim! Aitäh! Olen jõudnud siia LHV boksi, kus... Ma tea, kas sa saad mulle seda näidata ka, mis seal välja tuli enne? Jah, seda viimast asja. Näed, siin samas on ees. Näed seda, kuidas me avastasime, kuidas algoritm on mürgitanud meeled Eesti elanikkonnal. Nüüd igal pool on eestikeelne sõna on algoritm. Seda on mürgitanud eestlaste meile, et ma olen nõud. Aga mida LHV siin, mis te teete siin, mis te räägite siin täna inimestele? Tulime näitama LHV maailma. Meil on selline väga äge uus ajastu LHV enda käsil ja tulime siis inimestele seda jagama, ma arvan. Mis tähendab uus ajastu? Ma arvan, et selles mõttes, et me oleme siin oma, kuidas me tooted ehitame, ümber defineerinud aasta algusest ja nüüd liikumas pilve. Ma arvan, et see on selline uus ajastu, mis me firma sees on, kuidas me tooted arendame, kuidas me turule neid toome, kuidas me ise inseneerijad mõtleme ja siis tulime seda jagama teistega ka. Mis täna on LHV-s nii-öelda kõige suurem selline tehnoloogiline väljakutse, et ongi see pilve kolimine? No see pilve kolimine ei tule niisama, et see tuleb ikkagi tehnilistest takistustest, mis ma ajas oleme endale ehitanud, et ta aitab meile lihtsalt skaleerida vabamalt kui praegu, et me oleme väga tugevalt olnud kinni on-premi maailmas ja me oleme ennast siin natuke kinni ehitanud ja ma arvan, et see pilv ei olegi lahed, et see ei ole lihtsalt eesmärk, et see on aitab meil lihtsalt meie praegustest takistusest välja ronida. Ootaga, teete multiklaudi ka või? No me multiklaudi päris ei tee praegu, et on riikliku nõude, mis ütleme, peaks olema kahes kohas korra kätte saadavad. See võib olla multiklaud, aga see võib olla ka on-prem ja üks klaud. Põhiliselt on see, et
üks keskustes maha kukub, et elutähtsad teenused on tegelikult need, et need maksed, kontojäägid, asjad jääksid nagu tööle. Mis täna sinu jaoks LHV-s kõige põnevam on? Mis sa teed seal üldse? Mina olen krediidiriskide tiimis ja minu jaoks on kõige põnev osa machine learning operations praegu. Et kuidas krediidiriskide mudeleid, ehk siis need, mis hindavad siis klient heas mõttes, et kuidas neid siis kirjeldada palju rohkem arusaadamalt ja mitte lihtsalt Java koodis, vaid päris nagu sellele suunatud siis õigel viisil. Ma saan tiiside korra, et meil käis Marti rääkimas tegelikult ka LHV AI poolest, et tehisintellekti poolest natukene, et see tuleb välja järgmine nädal, et veel ei saa. Kuule aga aitäh, aitäh edu sulle konverentsi. Tšau. Nii, ühesõnaga, ma jõudsin Zendeski boksi, ma ei tea, kus neid asju nimetada eesti keeles juba raske. Nagu. Putkasse, Zendeski putkasse. Ja ma jõudsin siia natuke ühesõnaga, ma kõndisin Kristjani järel, kellel on selja peale suurelt kirjutatud Klause, nii on sulle ka vist. Ei ole, sul on Klause. Ja sul oli Klausi pusa. Ühesõnaga, ma tulin Klausi kirjade järgi ja jõudsin Zendeski putkasse. Ja siis sain siin teada, et Zendesk on Klausi ära ostnud või Klaus on Zendeski ära ostnud. Kumma võidi see täpselt käis siis? No, praegu on veel arutused õhus, aga eks ise võite arvata, kumma pidi. Aga mis sellega kaasa tuleb siis, et enam Klaus ei ole, nüüd teete sama toodet ikka edasi või lihtsalt tehnoloogia mergetakse kuskile sinna Zendeski kõhtu ja on täitsa kadunud? No, stack ja asjad õnneks sobisid, nii et selle poole pealt liigasud muudatust ei ole. Välja arvatud see väike muudatus, et me olime muidu Google Cloudis ja nüüd hakkame kogu asja AWS-i migreerima. Ja kui suur peavalu see on siis, et alguses, ma küsin teist moodi, kas andsid ajahinnanguid ka, et kui keeruline see olema saab, et kaua aega võtab? Meil on väga kena timeline on paika pandud, aga esialgne estimeit on 2026 lõpuks. Siuke kaheaastane projekt on. Aga kuidas siis siiamaani läinud on, et kes tundub, et saate õigeks ajaks valmis? Veeranud natuke vara hinnata. Mis seal nii keerulist siis on? Võtad oma Dockeri konteinereid ja kolid sinna teise pilve peale üle, et copy paste või paned oma selle Terraformi uue pilve vastu käima. Mis see challenge on? No, nüüd, mõned tehnoloogiad, mida me kasutasin, mida ainult Google Cloud pakub, millele peame nüüd alternatiivid leidma ja oma tooted ümber migreerima nende pealt. Okei, mis need täpsemalt on? Nagu nimete mõni nagu vähemalt, me nagu ei oska nagu üldse aru saada sellest probleemist. Meie põhiline andmebaas oli Google Spanner, mida ei ole väga palju kasutatud. Meil on väga palju andmeid seal, mis me nüüd saame MySQL üle tõsta, mis saab olema meie kõige keerulisem osa sellest. Kui sa nüüd peaksid uut toodet alustama, nagu, kas sa siis teeksid midagi teistmoodi selles lootuses, et äkki keegi ostab ära ja siis peab jälle hakkama mingi pilve platvormi nagu vahetama? Pigem nagu ei ole mõtet, nagu see kogu see asi meil nagu sinna maani aitas väga hästi skeelida, et meil ei olnud ühtegi nagu TPA-d haldamaks nagu meie nagu mega suurt andmebaasi ja kogu see asi oli offloaditud ja arendajad said arendusega tegeleda, ehk siis nagu see oli ikkagi suur pluss, et selle poole pealt ma arvan, me ikkagi tegime õige otsuse. Okei, et ühesõnaga, tuleb teha otsuseid selles aja hetkes ja mitte nagu liiga palju tuleviku mõelda. Ja kui pärast kolima peab, siis peab kolima, siis peab midagi teha. Ja. Cool. Sa olete saanud ise konverentsi mööda käia ka mingeid ettekandeid kuulata. Mida sa kuulamas oled käinud? See Bolti oma, see security automation. Ja mis on üks asi, mis sa sealt endale meelde etsid, mis sa õppisid? Et kõik vanta ja need tööriistad ei anna väga palju kasu ja ma olen seda väga palju tagasi kuulnud ka juba teistelt security officerid, et ei ole väga palju kasu olnud. Et mida siis tegema peab? Tuleb endale tiim värvata, kes asju paremini teeb kui tööriistad? Olen mis skaala juures vaata. Ja väga tihti on need, näiteks vanta tegi SOC 2, et siis ei olnud nagu väga mõte, et seda vanta kohe võtta. Et pigem hakka ise vaata, mis on need reaalsed nõuded. Et jah. Ja siis ise, okei, no jälle loogiline, et vaatad, mis nõuded, mis probleem on ja lahendad seda. Ja. Mitte ei hakka nagu tööriistude järgi probleeme välja mõtlema. Tööriistad väga hästi müüvad ennast. Kus tööriistad väga hästi müüvad ennast, jah? Just. Mm-hmm. No nii, aitäh. Ma loodan, et teil on siis konverents edukas. Aga edu siis kolimisel.
No nii, Vahur, otse lavalt. Sul oli päris selline intrigeeriv lava, sest siin on inimesed on klapid peas, et valitud kõrvadele oli ainult sinu esinemine. Jaa, seda põnevam on vaadata, kui hästi on nüüd näha, kes ära läheb keset esinemist. Et selle võrra nagu on märgatavalt vähem müra. Aga ma sain aru, et see tegelikult kuuleb väga hästi, et teises saalis on võib-olla isegi kehvem. Ja selle võrra äkki siis on esinejal ka tunne, et keskendutakse rohkem, et omavahel rääkimist on äkki vähem. Jaa, kuidas sa, mis sinu teema oli ja mis võib-olla on kolm põhilist sõnumit, mida sa enda esinemisega edasi üritsid anda? Kolm, jah. No, minu teema oli see, kuidas minu arvates compliance and security ei peaks tegema toote otsuseid disaini mõttes, või kuidas täpselt mingit siis compliance requirementi või nõuet täita. Et see informatsioon, mille põhjal seda otsust teha, peaks olema täiesti arenedatel ja nemad peaks saama siis võtta täis vastutuse selle eest, et see vastab nõuetele, seda saab ka auditite ajal reaalselt kasutada ja et see ka kestvalt paigas on, et see ei nihku ära. Ja küsid kolme, ma olen küll valmistusid selleks ette, aga ma hetkel ei mäleta, sest ma tõesti asja lavalt tulin, et minu jaoks on see kõige olulisem seal, et see compliance ei ole midagi müstilist ja tegelikult arendaja jaoks võttes arvesse, kui palju kõike muud on palju keerulisemad, siis pigem see võiks olla fun challenge, et seda vastutust endale ka juurde võtta ja selle võrra on sul vabamad käed oma toote tegelikult kujundamisel. See on selline täielik omandi võtmine selle üle, mida sa tegelikult teed, et kui sinna arendajatele on järjest aastatega vastutusi juurde pandud alates testimisest, kuni siis tegelikult selle kogu selle arendusprotsessi juhtimiseni, et sa ei arva, et selline compliance teadmine, tundmine on järgmine liigne kiht nagu kogu selles ahelas. Ma olen täiesti nõus, et ma eksin. Aga see vaatame, sest et me tõesti Glias üritame seda niimoodi teha ja peamine, miks me seda üritame teha, on see, et me näeme, et see nõuete maht on piiratud, et see on tegelikult ainult üks raamat, eks? Ja sa ei pea seda pähe õppima, see on väga hea materjal, mida saab kasutada jooksvalt, põhimõtteliselt lehid seda siis, kui sul on seda vaja, aga selle teema siis supeldes tekib lihtsalt olukord, kus see on niivõrd, sa oled sellest läbi imbunud, et see on üsna kiiresti second nature tüüpi asi. Et selle mõttu mina ei alahinda arendajaid. Ma pigem arvan, et see teine pool, see, mis praeguses reaalsuses toimub, on lihtsalt liiga halb, et seda aksepteerida. Tootele ei too kasu see, kuidas me neid requiremente tegelikult täidame või ei täida. Aitäh sulle. Ja oled sa saanud mingeid teisi esinemisi ka täna konverentsil juba kuulata? Ma otsustasin ennast mitte liialt närvi ajada ja tulin natukene enne siia, et äkki ma nüüd saan. Loodan, et saad siis nüüd edasi minna järgmistele ettekannetele ja ise ka sellest asjast osa saada. Aitäh sulle ja edu konverentsil. Ühesõnaga, olen jõudnud Codeborni putkasse, me nimetame need putkadeks, mis on kohaliku tagasiside järgi üks kõige popimaid kohti, sest siin kogu aeg keegi istub, et saaks Antoniga baaris progeda. Kuidas päev läinud on? Minu mõelest üle ootuste, et ikkagi huvi on väga suur ja väga mõnus tegelikult koos progeda erinda inimestega. Et mida ma olen juba teadnud enne, mida paljud inimesed ei tea, et kui isegi mina arvan, et ma nagu tean kõike ja oskan kõike progeda, siis erinevate inimestega koos mul ikkagi sünnib täiesti erinev kood. Ja see nagu on väga nagu hea ka minu arengu jaoks ja ka nagu kõikide jaoks. See on selline intensiivne päev olnud siin, et erinevate inimestega ühte ülesõnnet lahendada. See on natuke selline code kata moodi asi nagu päev otsa. Kuule, räägi mulle seda, kuidas, kas mingisugune Copilot on ka siin ides olemas, et saab kasutada. Ja meil on Copilot ka nagu kolmas programmeerija, aga tema nagu ma praegu vaatan, et ta nagu paneb ikkagi väga nagu valesid asju. Ta pigem segab inimesi, kui teeb midagi õigesti. Võib-olla ta laseb inimestele, kes syntaksi halvemini teavad. Näiteks ma olen siin C-progejaga ja Pythoni progejaga istunud. Me praegu kasutame TypeScripti. Et siis nende jaoks nagu see syntaksi osas Copilot kohe nagu genereerib, kuidas for-tsükli näiteks kirjutada.
aga muidu ta pigem segab, et loogikat ta ei pane, ei ole kordagi veel pannud õigesti, kuigi ta on terve päevaga õppinud. Et naljaks, et just kui on abilne, aga abiks ei ole, et see on see, kuidas öeldakse, viies ratas vankrijal, et kui on liiga palju tegijaid, et siis ei tule ka nagu head saia. Ei, võib tulla tegelikult see sama mob programming. Me oleme siin ühe korraga täna juba neljakisse teinud ja see on ka nagu alati huvitav, et kui keegi nagu paneb või nagu selja tagant ütleb mingit ideid ja siis sa saad neid realiseerida. Et selles mõttes nagu minu mõelest see on nagu fine või fun. Ma üldse ütleks, et see paaris programmeerimine, mida meie teeme, see nagu teeb seda programmeerija töö nagu nii palju ägedamaks. Et see nagu ei ole kunagi üksi jäetud, see ei pea nagu isa nagu mõtlema, et nagu keegi testib mind ja äkki ma ei saa hakkama. Et nagu teise inimesega ma saan alati valideerida oma ideed enne seda, kui ma seda ära progen ja mulle pull request nagu näkku tagasi tuleb. Aga kuidas Codeborne'i sai kasutusega on kaaspilootidega, et on kõigil arendajatel olemas, aga sa näed nagu sellest efektiivsuse kasvu ka? Ma tegelikult ei näe, et Copilot väga abiks oleks, aga ChatGPT näiteks väga on. Et meil nagu enamus inimesi kasutavad ja eriti hea seda kasutada, kui õppida midagi uut. Mingit uut frameworki näiteks või uut isegi programmeerimiskeelt. Ma olen hiljuti pidanud Lua keelt ära õppima ja tänu ChatGPT-le ma olin nagu fluent juba nagu poole päevaga. Ma alustasin niimoodi, et please teach me Lua. Ta pani mulle seletas nagu basics, siis ma küsisin mõned nagu veel küsimusi. Ta vastas mulle, kuidas asjad käivad, siis ma hakkasin progema. Ja kui ma progen, ma ei tea näiteks, kuidas ma ei tea mappi teha nagu mingist arrayst Luas. Siis ma küsin, kuidas Luast seda tehakse. Ma võin isegi talle kirjutada, nagu ma ei tea, JavaScriptis öelda, et aga kuidas sama asja teha Luas. Tema nagu seletab mulle, siis ma ütlen, ta paneb mulle, ma ei tea, 20 rida koodi. Ütlen, kuradagi see näeb liiga pikk. Nagu ma olen piisavalt kogenud inimene, et ma tean, et neid asju tehakse lihtsamini. Siis ta ütleb, jah, you are right ja paneb mulle nagu veel lihtsama koodi. Ja niimoodi ma saan nagu teda suunata, kuni ta kirjutab sellest asja, millega mina olen rahul. Ja siis nagu mille üle mina saaks uhke olla ja siis ma saan seda juba kasutada. Enamasti muidugi ma ei copy-paste, pigem ma kasutan seda selleks, et lihtsalt midagi teada saada, aga nagu ikkagi koodi mõttes nagu siia mani need assistantid, nad ei jõua nagu väga hea senior programmeerija tasemele. Nad kirjutavad sellest nagu average, below average level, ja, aga nendes saab vähemalt nagu mingit nagu teadmisi välja võluda, kui sa nagu isegi tead, et midagi nagu peab olema parem solution, kui ta annab sulle esimest korda, siis sa nõuad, et nagu, kuidas veel teistmoodi saab, kuidas nii saab ja lõpuks sa jõuad sinna, kus sa tahad jõuda. Üli äge. Edu konverentsil ja naudi seda päeva jätku, siis ma saan aru, et sul on järjekord taga ikkagi veel järgmistest paaris progejatest. Me õnneks teeme vahetusi Hansiga, mu kolleegiga, et me saame natuke nagu hinge tõmmata. Ja kui laid sulle ja naudi. Leidsime sellise ettevõtte, kellega mina olen tahtnud ühte episoodi teha. On olnud mõttes ja eesti keeles on siis 1OT. Nii, ja 1OT tegeleb siis millega? Elektroonilise simmi teenuse pakkumisega, mis siis töötab rahvusvaheliselt, eks ole? Just, et meil on pakkumises siis nii tavalised simkaardid kui ka e-simkaardid ja me pakume neid siis tarkade seadmete tootjatele üle maailma. Näiteks siis, kui sul on firma, eks ju, ja sul on, ütleme, elektritõuksid igal pool maailmas laiali ja sa tahad, et need netti saaks, siis sa tuled meie poole, me pakume sulle simkaardi, millega sa saad siis üle maailmas netti ühendada. Ja me pakume siis nii tavasimmi, nagu ma mainisin, kui ka e-sim, mida sina mainisid. Ja e-simmi eelis ongi just see, et sa saad pärast seda nende profiili seal kaardi peal vahetada üle õhu, et sa ei ole alati ühe teenuse pakku juures lukus, vaid sa saad virtuaalselt selle profiili ära vahetada. Kuidas see tehniliselt nagu tehtud on, et kõik, teil on siis terve unik lepinguid kõikide maailma telkodega, mis siis teie simme hakkavad nagu toetama või kuidas see käib? Jah, et me olemegi maailma pealt kokku kogunud erinevad telekomid, kellelt me siis nii-öelda ostame neid profiile sisse. Ja siis vastavalt kasutaja vajadustele saame vahetada, et sul on siin regioonis näiteks sellel profiilil parem hind, vahetame selle peale ja seal vahetame selle peale. Et jah. Mis täna nagu kõige suurem tehnoloogiline väljakutse on, mis parasjagu just laual lahendamist vajab? Ma arvan, et võib-olla ongi üks on skaleerimine, mille jaoks me siin ka oleme, otsime arendajad, et meil on vaja
kliente muud kui tuleb juurde, SIM-kaarte muud kui müüme. Ja ongi vaja nüüd lahendada see skaalaprobleem, et kasvada veel rohkem miljoneid ja miljoneid simme müüa ja selle andmekogustega nagu hakkama saada serverites. Kas oled saanud ka ise midagi kuulamas käia või peamiselt oled siin kinni ja pead teiste inimeste juttu kuulema? Jah, et ma olen siin täna veel olnud ainult siin boothis ja rääkinud inimestele seda sama juttu, mis ma sulle räägin. Aga loodan ka mõned asjad ära kuulata ja mul on täna endal ka esinemine siin. Ja mis teemal sina räägid? Ma räägin siis täna kus juures füüsilise turvalisuse poole pealt, et kuna meil on see eSIM infrastruktuur enda poolt välja arendatud, siis see vajab ka väikest nükkest serveriruumikest meil, kus on füüsiliselt koha peal mingid seadmed olemas ja selle siis nii-öelda turvamine füüsilise poole pealt on päris keeruline, eks? Et pilvesse saad kõik enda user rightsidega ära lahendada, ja, aga füüsiliselt on see natuke keerulisem, et see, ma tulin selles siia täna rääkima. Selline pilveplatvormi moodi asi, kus uksest sisse saab üks mees ja serveritele pääseb ligi teine tüüp, seda laadis. Jah, kõigil on eri õigused, mida nad seal ruumis teha võivad ja siis challenge on, et kuidas sa seda ära lahendad, eks ju. No edu sulle esinemisel, see tundub nagu põnev teema, millest võibolla võiks algoritmis ka pikemalt rääkida. Mulle tundub, et ma täna korjan neid päris mitu kokku, et edu konverentsile, edu esinemisel, aitäh sulle. Aitäh. Minuga on Tõnis, kes on meil olnud ka algoritmi külaline, kellega me rääkisime targast kodust ja sina juhid Bitwebi. Ja täna te olete väljas rääkimas millest täpsemalt. Ma juba sain nagu mingi sõnumi ka, ma saan aru, et teil on mingi tuum sõnum, mida siin üritusel edasi anda. Tegelikult, hea tere, tegelikult on jäämel isegi mitu tuum sõnumit. Ühest poolt, tõepoolest, Bitweb saab 15 aastat vanaks sellel sügisel. Ja selle käigus on neid kohti olukordi, mida siis nagu töö juures tuleb nagu lahendada, ette tulnud mitmeid. Ja täna tegelikult üheks tuum sõnumiks ongi see, et kuidas oma arendajate, disainerite, frontend arendajate tööd teha efektiivsemaks. Eks me täna rääkisime in-house library'st. Ja just arendajate vaatevinklis... Oota, kes rääks? Sina rääks, tegegi teine rääks? Meie tehliid Erich rääkis sellest, jah. Et mina olen tagasihoidlik, lihtsalt kärbes seinal siin. Võibolla mitte nii tehniline ka enam. Jaa, võibolla tõesti, et ma just olen täna pidanud paar korda ütlema, et millal ma viimati progesin. Et kui ma jätan targa kodu progemise nagu kõrvale, siis töö mõttes ma progesin viimati tõesti kolm aastat tagasi. Aga tõepoolest jah, et mul on hea meel selle üle, et minust on minu töö juures targemad inimesi. Nii, aga ühesõnaga ma juba tõmmasin su eemale sellest sõnumist. Jaa, et sõnum ongi tegelikult see, et kuidas arendada tööd teha efektiivsemaks ja tegelikult läbi selle luua kliendile suuremat ja paremat väärtust. Mõnikord klienti see ka küsida, aga kui me juba omas protsessis paneme sisse selle, et meil on nagu juba by default audit logimised, detailsed logimised või siis näiteks mingisugused traceid selle kohta, siis tegelikult pärast näiteks ka debugimisel või mingi incident lahendamisel me suudame olla juba kiired. Teinekord näeme neid probleeme ette, lahendame juba EOS ära ja see aitab nagu tulevikus nagu võidu. Ehk siis ühelt poolt lahendame arendajate nagu ebamugavust, efektiivsust, teiselt poolt tegelikult loome kliendile väärtust. No, tundume nagu täitsa normaalne töö tegemine, et selline lihtsalt pühendunud spetsialistid. Absoluutselt, jah. Ei täiesti nõus, jah. Ja mulle nagu meeldib, et see teema tegelikult leiab kajastust, aga lihtsalt sellega on see, et tundub mitmest kohast, et erinevad agentuurid on samade probleemide otsas. Iga üks natukene nagu nokitseb kuskil omas nurgas, on ju, aga on puudu sellistest võibolla sellist communityst või sellest nii-öelda nagu suuremast teemast, et me oleme näiteks oma teegid teinud GitHubis open source'iks ja loomulikult nagu ootame sealt ka panustamist, et praegu me teinime ise, veame ise, sest et meil king pigistab, on ju, näeme seda vajadust, aga tegelikult tulla sellega välja, rääkida sellest, annab seda juba nagu teistele seda motivatsiooni ja võibolla ideed. Isegi kui ta ei kasuta, siis vähemalt tuleb mingi idee, mida ta suudab edasi viia. Tulge sinna algoritmi Discordi, teeme teile kanali sinna nurgakese, kus saab nagu teemat arutada ja materjali jagada. Tundub hea mõte. Jaa, absoluutselt hea. Et meil on ettevõttes selline
tehtiim, kus on seenioritest moodustunud, et nemad kogu seda kupatust tegelikult veavad eest ja mõtlevad õiges suunas ja kindlasti tuleks seda nagu seda ideed järjest rohkem viia nagu edasi ka massidesse. Aga ma saan aru, et täna rääkisite ka accessibilityst siin, et see on ka nagu oluline sõnum, mida edasi kanda. Jep, see on teine sõnum, mis meil täna on missiooniks nagu võetud, et selle üle on meil siin loodud väga populaarne mäng ka, see läheb kõikidele inimestele päris hästi peale, aga accessibility tegelikult ei ole ju mingisugune uus teema, et ligipääsetavus on erivajadustega inimeste juures ülioluline, meie saame teenuseid kasutada, aga nemad peavad ka saama, et riigisektoris on see nõua juba nii-öelda ammusest ajast olemas, tarbikaitse ja tehnilise järelevalve amet seda järjest rohkem kontrollib ka ja õigustatult, aga väga paljud tegelikult ei tea, et järgmisest aastast tuleb see sama teema ka erasektorisse, kes pakub avalike teenuseid. Ja me just toome sellega seda teadlikust selles osas ka inimesteni ja tegelikult arendajateni, sest et kõik see accessibility teema algab lõpuks nagu sellest, et arendajad saavad juba oma igapäevases töös teha ja arvestada sellega. Aga aitäh sulle, Tõnis, ja edu konverentsil. Oled sa saanud ise midagi kuulemas ka käia? Ma pean tunnistama, et ei ole. Et ma käisin Eerit kuulemas ja talle pöialt hoidmas. Aga ma jah olen, meie putkan on osutunud väga populaarseks ja meil on päris palju inimesi siin ja päris palju kontakte ja tutvusi tuleb siit, et ma olen jah ennast nagu leidnud siin. Et siia pühendanud, et see ongi see kurb pool, et kui sa oled tööl, kui sa oled siin, siis sa oled tööl, eks ole, et see ei ole see puhke ja õppe koht, et ei olegi tegelikult aega. Eks pärast YouTubeist vaatada? Kuule ka aitäh, Tõnis, liigume edas. No nii, tulin siia digiti teisele korrusele, lootsin leida eest suurt Microsofti boothi, ja leidsin hoopis, et siin on selline ettevõtte nagu Alzo. Ja olen siin koos Simoga, kes siis oskab rääkida, mis see Alzo on, sest mina ei teadnud mitte midagi sellest ettevõttest. Kuulsin täitsa esimest korda kaus olla. Nii et Simo, millega Alzo tegeleb? Alzo on siis IT-maale tooja, distribuutor. Ehk me esindame paljusid suuri IT-vendoreid. Täna siis räägime siin Microsoftist, esindame Microsofti ja me toome neid maale. Ja mis tähendab, et toote maale? Kui ma olen IT-ettevõte, et mis kasu ma saan nagu Alzost, ma võin ju otse Microsofti juurde minna. See ongi see, et kas sa saad otse Microsofti juurde minna ja siis ka oma lõppklientidele müüa. Meie tegelikult anname sulle erinevad töövahendid, et sul oleks võimalik lõppkliendi juurde edukalt minna. Et üks on see, et sa saad selle toote. Me pakume sulle koolitusi, nõustamist, et kuidas seda toodet müüa. Me aitame sind turundusega. Ja siis ka hiljem, et kui tootega mingid probleemid on või ka lõppkliendil tekivad küsimused, millega sina võib-olla läheksid hätta, siis Alzo, kes on 30 Euroopa riigis esindatud, siis meil on tegelikult see tagatoa tiim on hästi suur ja me saame selle ka nii-öelda appi kaasa võtta, et sind aidata, et sa saaksid lõppkliendi juures edukas olla. Kas Alzo on ka mingi selline integratsioonitiim, et noh, üks asi on nagu vahendada Microsofti, aga kuidas see ettevõte päriselt sinna pilve peale saab, et siis nagu teenust pakkuda mingit DevOpsi poolt või administreerimise tuge nagu sellel teekonnal? Ütleme selle lõpptöö, et kõik see migratsioon sinna pilve minna, toetada seda lõppklienti, et see tegelikult on Eesti IT-ettevõtete leib. Et see on nende töö. Me ei taha seda leiba nendelt ära võtta. Aga samas me oleme olemas ja me oleme abiks, et suunata. Esimene on see, et me pakume erinevad Microsofti sertifitseerimiskoolitused. Et kui Azure peale on, et sul on Azure administraator, Azure arhitekti koolitused, et need on need, mis oma partneritele pakkume. Aga loomulikult ka erinevad migratsiooniprojektid, mis ette tulevad, on need keskmised, suured ja väga suurte, need võivad väga keerukad olla. Ja siis me oleme tõesti abiks ka koos Microsoftiga, et leida Euroopast, maailmast need õiged arhitektid inimesed toetama võib-olla seda projekti läbiviimist. No, siis ma pean võib-olla isegi teie juurde tulema see Azure arhitekti sertifitseerimisteekond on mulle nagu mõnda aega nagu kripeldanud, aga ma ei ole veel sellele nii-öelda otse peale astunud. Kuule aga aitäh Simo vestlemast edu konverentsil ja lähme vaatame, mis teised teevad. Läksime siin Microsofti telki või Microsofti boothi, tuleb välja, et neil ikkagi on mingisugune arutelu, nad jagavad kleepse ja siis saab rääkida sellel teemal, et kas AI koodi võib toodangusse lasta.
Ja ma leidsin siit ühe seltskonna, kes sellel teemal on just aru pidanud siis. Ühesõnaga, et kas AI-koodi võib toodangusse lasta või mitte? Kes tahab mingit arvamust avaldada? Oskar, sina tahad kindlasti arvamust avaldada. Selle teema kohta või? No see suuresti sõltub ikka. Üldiselt ikka ei tohi, aga kui see on mingisugune proof of concept teenus, mida tehakse, selle võib ikka proodi panna. Aga kas siin ei ole nagu sama mure, et kui nüüd arendaja siis teeb selle AI-ga koodi, eks ole, siis teeb AI-ga testid sinna peale ja siis kõik on roheline, et kas siis on nagu testitud või mitte. Et ma saan aru, et Hannes, sina oled siin nagu juhi rollis, võib-olla siis sina vastad sellele küsimusele. Ja küsimus oli, et kas kui testid on kirjutatud ka AI poolt, kas siis on okei või? Sa pead ilmselt korra eksima. See võib olla okei. Võib-olla see ongi okei. Kui see ei ole okei, siis see tuleb välja ja siis me teame, et see ei ole okei. Eks siis nagu sa pead proovima, enne kui sa oskad selle vastata. Selle mõttes see võib olla täiesti fine ja kui see on fine, siis see kindlasti muudab kogu arenduse väga palju efektiivsemaks. Aga kui sina oleksid nüüd kutsutud siia rääkima, siis mis su teema oleks, mida sa tahaksid rahvale jagada? Mina managerina kuulasin seda burnouti seminari ja see mind väga kõnetab, see läheb mulle väga hinge. Ma juba seal sügelesin kaasa rääkima, võib-olla isegi astuma sinna lavale paneliseka osad asjad. Ma tundsin, kus ma oleks saanud päris palju kaasa rääkida, isegi täiendada. Võib-olla minu sees olev eestlane ei julgenud seal siis püsti tõusta ja hakata kaasa rääkima, aga see oleks üks asi, kus people management, kus ma oleks võimeline kindlasti hästi kaasa rääkima. Kuule, aga teeme sellest täitsa eraldi algoritmi episoodi, võtame kellegi sealt paneelist ka ja siis on hea lihtne teha. Näe, siin noogutav, kogu seltskond noogutav, eks ole. Et noh, küll me ära kaupleme. Kuulge aga aitäh teile ja mõnusat konverentsi teile, et me oleme jalutame ja vaatame edasi, mis toimub. Ühesõnaga nüüd siis Digiti konverentsis Swedbanki boksis ja minuga koos siin Fredi, kes esines ka. Sa olid üsna hommikul paneeldiskussioonis või seminar oli siis läbipõlemise teemal, kui ma õigesti mäletan. Jah, me alustasime kohe vara, mis tunduvad pehmet, aga väga delikaatsete teemadega. Ja see oli nii hull üritus, et ma tahtsin sinna ise ka tulla, aga ma ei saanud sisse, sest see tuba oli nagu tervenisti nagu täis pakitud. Et tundub, et see teema on nii kuum ja populaarne, et tõmbab väga palju kuulajaid. See oli huvitav, jah, et me oleme nagu pärast tagasisidet saanud, et tõesti, et oleks võinud olla palju suurem ruum. Meil oli selles väikses ruumis oli peaaegu 70 inimest. Inimesed seisid ja istusid lisaks toolidele ka põrandale. Sest et vist tavaliselt ei taheta kas sellest teemast rääkida või siis räägitakse nagu võib-olla väga kas arstide või akadeemiliselt. Me võtsime natuke teise nurgalt. Et kuidas praktiliselt selle asjaga tegeleda ja kuidas sellest vestelda? Jaa, et kuidas ära tunda ja kuidas võib-olla ennast ja oma tiimi nagu kaitsta. Sõnum ka sellest seminaarist on selline, et leidke endale see inimene, kellega te saate nagu arutada. Et on see siis doktor või on keegi sõpradest või tiimist. Et see tundub olevat selline uus põhipaketi osa nagu, et kui mingisugune 10 aastat tagasi oli äge, kui kontorisse ei tasuta kohvi, et nüüd on siis see, et põhipaketis töötajatele on psühholoogilise nõustamise kättesaadavus ja arusaamine ja nagu teema mõistmine ettevõtte sees, et ma ei tea, mulle tundub, et see on nagu muutumas järjest rohkem aktuaalseks paljudes ettevõtetes. No. Pigem on see mõistlik, sest et sellega on võimalik ära hoida mõtetuid probleeme nii kodus kui tööl ja siis ka raiskamist. Sest et kui inimesed põlevad läbi, siis on, nad ei ole kas võimelised täiel mahul töötama või siis nad on täitsa töölt eemal. Et see on tõsine, sellepärast sellega tuleb tegeleda. Ja? Räägime vähem tõsistest teemadest ka, et räägime tehnoloogiast, Täna nagu Swedbank kasvab, kahaneb, muutub. Mis seal nagu tehnoloogilisel maastikul toimub? Et me täna rääkisime LHV-ga näiteks, kes on pilve peale liikumas, kes ka Swedbankis on mingid sarnased
tuulet puhumas? No ikka on, täna on ju need, need samad teemad, mis on teistel, on meil ka laua peal, et, et kas, kas ja kuidas siis neid uusi tehnoloogiaid rakendada niimoodi, et see oleks mõistlik, et me ei teeks endale probleeme sellega juurde. Räägin siis, mõtlen siis probleemide mõttes, et, et me tegeleksime korralikult selle riski haldusega küberturbe mõttes, ma mõtlen näiteks. Kuule, aitäh Fredi vestlemast ja edu konverentsil. Aitäh. Püüdsin kinni otse lavalt Microsofti mehe Margus Kauri, kes rääkis millest täpsemalt. Rääkisin sellest, kuidas andmed tuleks teha tooteks. Et analüütist andmedest eelkõige. Ma olen su hästi raskesse olukorda, sa oled just rääkinud inglise keeles nagu terve tolki ja siis ma tulen küsin eestikeelseid küsimusi selle asja kohta. Et kui sa võtad kokku võibolla selline kolm põhilist mõtet, mida siis on vaja selleks, et analüütilised andmed ära tootestada? No kõigepealt on vaja kultuurimuudatust, et ettevõte peab hakkama mõtlema analüütilistest andmetest kui väärtuslikust ettevõtte varast. Ja käsitlema neid vastavalt, et tegema neid tooted, mitte lihtsalt panema andme järve kuhugi, ma ei tea, kas on eestikene teem, aga panema neid kuhugi kesksesse kohta, loodus, et küll kellegil vaja läheb. Et see on nagu anti-pattern sellele käitumisele. Et seda tuleb muuta. Et peaks hakkama sellest pihta, et aru saama, kus mingid andmed on, mis andmed on ja et andmetel oleks mingi omanik siis juures, eks ole? No peab olema mingi oluline äristsenaarium, mis vajab kvaliteetseid analüütilisi andmeid. Ja kogu see regulatsioonide valdkond vajab seda, et me ei kukus audititest läbi näiteks. Et peab olema mingi ärivajadus ja siis peaks identifiseerima, et nüüd, et me saaks aru, kui hästi me täidame seda, neid nõudeid, kasutama analüütilisi andmeid ja hakkama vaatama, kus need andmed praegu on ja kes neid omama peaks. Et see sama ingliskeelne termin domain-driven design siis ütlebki meile seda, et millisesse äridomeeni peaks need andmete omanik asuma. No aga millega seda kõike teha? Et seda põhimõtteliselt võib teha Excelis, aga ma eeldan, et selle jaoks on mingid paremaid, mõnusamaid tööriist olemas, millega kõike seda hallata. No tegelikult iga selline andme, ma arvan, platformi lahendus sobib nii kaua, kui tal on see iseteeninduslik moment sees, et kõik need domeenides, äridomeenides paiknevad arendustiimid saavad väga lihtsalt kasutada. Et ma ei oska praegu nimetada ühtegi head toodet, et tihti peale, kuna see on suht uus kontsept siis, või selline mudel, et siis ettevõtted ehitavad ise enda jaoks midagi. Kas customiseerivad mingid tehnoloogiad või ehitavad nullist ülesse. Aga tähtis on see, et kõik ettevõttes jälgiksid sama standardid, et kuidas see andmeprodukt kokku pannakse, andmetoode kokku pannakse. Et mis on need interfeisid, standard interfeisid, et näiteks kus saama pärida kvaliteedidaatat, kus ma saan pärida äri konteksti nendele andmetele, kus ma saan pärida, kuidas seda andmeid on töödeldud, kuni nad on siiani jõudnud ja kõik see peab olema standardiseeritud viisil. Et noh, üldiselt kasutataksegi selleks mingid, disainitakse, kujundatakse mingid interfeisid, nagu teenustelgi. See on nagu teenus, ainult tema väljunda mingi andmekogus, mis ta annab välja. Mitte siis mingi teenus või mingi... Ja, mitte nagu äriline teenus, pigem siis nagu andmeteenus, eks ole? On jah, andmeteenus. Ja ma ütleks, et sageli ettevõtetel see on oluliselt lihtsam, kui nad arvavad, et see on sellepärast. Ja ma kohe põhjendan, miks. Sest kui sa lähed kuskile riigitasemele, võibolla siis nagu Eesti või mõne suurema riigitasemele, siis seal need osapooli on nii palju rohkem, kui isegi ühes suures ettevõttes on. Et võibolla siis lõpuga mingisugune soovitus nagu Eesti riigile, et kuidas oma andmeid rohkem määrindada niimoodi, et sellest tekiks nii-öelda üks tervik, mida siis ära kasutada. No, alustaseks mul pole õrna aimugi, kui palju Eesti riik üldse analüütilise andmeid kasutab ja kui palju ta oma nii-öelda tegevuse toetamiseks otsib seda tarkust sealt analüütilistest andmetest. Et, no, kui me räägime ainult analüütiliselt, mitte nagu igapäevaseks nagu operatsioonilistest andmetest, mis on need kõik need asjad, mis me e-riigiga teeme näiteks, vaid räägime, kas keegi üldse neid vaatab, et võiks alustada sellest, et kas seda üldse vaadatakse, kas sealt üritatakse üldse välja kaevata seda kulda, mis seal peidus on. Kui see on niimoodi, siis tuleks hakata mõtlema, jah, et kes omab need antud konkreetsid analüütilisi andmeid ja kes neid kasutab ja need kaks pead oma vahel rääkima hakkama.
No minu enda kogemus on see, et Eestis on just seda operatiivset andmevahetust hästi palju, eks? Aga olles nagu hiljuti ka UK turuga tutvunud, et seal ma näen ainult seda analüütilist andmekasutust ja sellist operatiivset andmekasutust üldse ei ole. Ja nad on ikkagi täpselt samade probleemide sees, et nad ei tea, kus nende andmed on, nad ei tea, kas nad võivad neid andmeid välja anda kellelegi teisele, eks ole. Et need väljakutsed on hästi sarnased, sõltumata sellest nii-öelda kasutusviisist on. Just, et see regulatsioonid, ma ütlesin ka enne ja esituses, on ainult üks nagu selline oluline valdkond ja järjest olulisus järjest kasvab ettevõtete jaoks. Aga tegelikult see sama andme tootepõhine mõtlemine on igal pool, kus me kasutame analüütilisi andmeid. Ja selles mõttes on õigus, riigid ka saaksid seal kindlasti kasu. No nii, aitäh Margus, naudi konverentsi. Aitäh. Ma olen nüüd jõudnud järgmisesse kohta, kus mängitakse arvutimänge. Tundub päris põnev koht olevat, et millega tegu on, mis selle asja nimi on eesti keeles, sest mina seda öelda ei oska. Me oleme Eesti teadusarvutuste infrastruktuur, mis on konsortsium, kes pakub Eesti akadeemiliste siis asutuste superarvuteid või klastreid. Et siin on meil olemas eelkõige Tartu Ülikool loomulikult, sest et oleme Tartu Ülikooli boksis. Ja, aga meiega koos on seal konsortsiumis ka KBFI ja TalTech. Aga et täna me tegime siin mängu jaoks siis sellise activity, et panime tuntud tuumi jooksma superarvuti peal. Et kui tavaliselt valitakse tuumi jaoks kõige võimetum. Külmkapp võimest. Jah, midagi sellist. Ja, nagu külmkapp või laua kalkulaator, siis meie panime ta seekord siis kõige võimekama riistvara peale jooksma, ehk siis superarvuti peale, mis asub siin samas Tartus, Delta keskuses. Ja mida selle nende superarvutitega veel teha saab? Et kui need on erinevates ülikoolides laiali, see tundub nagu päris palju infrat, et sellega peab tegema midagi asjalikku, eks ole? Tõsi, et sul päris palju infrat on selles mõttes, et nad on ikka veel endiselt tubade suurused arvutuskeskused, mida saab läbi pilve. Ja nad on mõeldud siis suur andmetega arvutamiseks, suured mitmekihilised andmed, ja kui, mis muidu võtavad meeletud palju ressurssi ja mille jaoks tavaliselt väike läpakas või lauaarvuti jääb väheseks või kulutab näiteks päevi, siis siin meie superarvutiga seda saab mõne tunniga tehtud. Ja hästi oluline teada on ka seda, et me ei ole ainult tegelikult nagu nimi ütleb teadusarvutuste jaoks, vaid meie poole võib pöörduda ka erasektori esindajad. Et avalik sektor, erasektor pakume teenust samamoodi nagu Amazon. Kõik iseteeniduskeskkond on olemas, kus saab sisse tulla. See võib meie juurest võtta ka võimsed virtuaalmasinaid. Näiteks ei pea ainult superarvuti peal arutama, võib ka virtuaalmasinaid võtta. Ja et põhimõtteliselt hinnad on palju soodsamad, aga teenus on kohalik eestikeelne kasutajatugi. Et miks mitte? Kõlab väga uhkelt. Tead, tahaks tegelikult sellest kõigest algoritmis lähemalt rääkida. Ma tean, et ma juba kirjutasin neile, et tahaks saada mõne tehniku meile episoodi, kes oskaks rääkida ka, kuidas kogu seda infrat hallatakse, kuidas tegeletakse varundamise turva ja kõige muu põnevaga. Aga minule see tuligi, et ma otsin praegu seda kõige paremat inimest, kes teie juurde saata. Aga hea, leiame selle hea inimese ja siis teeme sellest ka ühe episoodi. Aga aitäh ja edu konverentsil. Selline siis sai algoritmi reportaaž Digit konverentsilt. Pean ütlema, et mulle endale küll meeldis selline pisut teistmoodi formaat, selle tegemine ja selle töötlus, kõik need vestlused. Aga ma tahaksin ka väga teada, mida meie kuulajad sellest tulemusest arvavad. Et kui sulle meeldis, siis isegi like YouTube'is on mulle päris hea indikatsioon, et see episood oli sulle huvitav ja väärtust loov. Aga alati muidugi ka tagasiside meie Discord-kanalis või aadressil podcast.algoritm.ee alati teretulnud. Aitäh kuulamast ja jääme taas kuulmiseni uuel nädalal.